Añáre kontrol gorí no fare de endilla ói giyé hálot ehón Iranor babote. Añára aijja e video mazé Iranor hálot ore zanibálla kucíc goijjum. Ibá hondilla dec agagura zoler de yián. Tuáñra video gán bari mikká soó. Yíanottí maiyafuwa aijjó foijjonto kucíc gorér de ki Iranor zibá sorkar asé, sorkar bodoli félaibolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja uggwá video loi aiccí de Iranor babote. Iranor mazé ehón hálot bicí hóraf óiye, bicí nazuk óiye. Kontrolor baáre kontrol gorí no fare de endilla ói giyé hálot ehón Iranor babote. Añára aijja e video mazé Iranor hálot ore zanibálla kucíc goijjum. Sai añára Iranor hálot hondilla óiye de yián zanibálla kucíc gorí. Iranor mazé ehón protest soler de ibá gura 12 din foijjonto óiye, 12 dinor uore óiye Iranor mazé ze uggwá protest soler de ibá. Te protest ibá soler de Iranor mazé foila sátor mazé protest ibá cúru óiye de Iranor mazé mani zibá ekonomi asé, ekonomi fori giyé, decor mazé mal samana monga ói giyé. En hoi baade protest ibá cúru óiye buli hoiye foila sátot. Ehónor thaim mazé protest ibá bicí hótornak ói giyé, bicí hóraf ói giyé, decor mazé ehón, decor, dec agagura ehón oin zoler, decor mazé.